Watée nyan hana Facebook. Hana media, teukeudi ureuëng ka dimeu Facebook ilôn gohlom. Teutapi di ateueh permintaan rakan-rakan para sahabat di mana-mana, ngon-ngon nyang ka lheueh teujalin hubungan, watée lôn jak-jak ataupun meureumpok beurangkapat deungon ureuëng-ureuëng di Aceh ataupun ureuëng-ureuëng nyang tinggai di luwa Aceh, neupeugah, "Abiya, kamoe lakée bantu, neuseumeubeuet Abiya siat." Hai sabe na lôn seumeubeuet, lôn peugah, "Kon, meunyo i dayah na neuseumeubeuet, neutulông peubeuet kamoe siat lam rantau." Kiban cara tapeubeuet meunyo peureulée beuet woe u gampông? Kon meunan Abiya, neutulông kamoe deungon neuseumeubeuet bak media. Ilôn mak meutuwah lôn peugah ju bak droeneuh, nyoe HP lôn nyang resmi. Hana lôn tu'oh ilôn HP meunan-meunan nyan, han gét muphom lôn. Han gét lôn tu'oh HP lagée-lagée nyan. Artinya hana mengerti lôn nyang macam-macam. Nyang na HP lôn nyoe sagai. Lôn peugah hana lôn tu'oh dan hana HP lôn. Ada rekan yang memberi hadiah, neujok HP keupada lôn, neupeugét akun-akun teupeue. Watée nyan lôn han teuingat lôn nyang lôn seumeubeuet i dayah ataupun lôn seumeubeuet beurangkapat, han teuingat lôn keuyak peuduek-peuduek HP ukeue ngon ingieng lé ureuëng laén. Live streaming nyan lôn hana muphom. Hana gét mengerti teuh. Meunyo hana soe peuduek, ka keu lôn lagée biasa ju, lagée droe lôn lagée jameun. Uroe nyoe nyang lôn keuneuk peugah, media nyang tamanfaatkan bak keubaikan seulalu dan seulalu geutanyoe sampaikan, tak bosan-bosan, tak henti-hentinya mengajak umat dalam menyambut yang namanya kebaikan semampu apapun boleh. Uroe nyoe lôn kheun, alhamdulillah. Aneuk muda droeneuh mak, nyoe aneuk muda droeneuh dan na di sinoe, dan na gurée-gurée geutanyoe, na grup saboh treuk, teuma hana geulantik droe geuh lagée nyoe. Grup alamanya, tetapi nyata dalam kehidupan. Geumusyawarah dengan media, dalam media neumusyawarah, tetapi keu lheueh na keuputusan dalam media. Karena ureuëng jiôh sidroe-droe sapat, geuduek geumeusapat teuh hana mungken, tetapi geupeugah haba dengan HP, neupeugah haba dengan WA. Akhirnya terbentuk juga satu grup dalam tahun nyoe cit. Artinya bak awai thon uroe nyoe, yaitu grup inoe di Pidie cit, pemakai, pemuda yat peduli yatim piatu Pidie. Nyang na inoe Pidie, lôn na rôh dalam grup nyan. Lôn lakée tamong dalam grup pemakai. Ureuëng nyan rutin neutreun tiep uroe Jumat, neujak seutôt rumoh aneuk yatim. Cuman uroe nyoe barô mampu neutreun lam sagoe Jumat dua boh rumoh aneuk yatim deungon keucamatan berbeda. Pakon hana geutreun mandum-mandum? Dana nyang masuk, infak nyang masuk terbatas. Nyan, watée nyan ureuëng nyan geumusyawarah deungon lôn. Na salah sidroe rakan sahabat, adék leting ataupun dudoe ka jeuet keu ngon, watée di Mudi awai lôn bacut ngon gobnyan, lôn peugah sabe-sabe. Bak Teungku Tripa, Teungku Tringadéng, lôn peugah, lôn peugah, lôn peugah, hai, hana hayeue tanyoe. Tajak surah kitab raya-raya that, tapeugah meunoe, tapeugah meudéh. Uroe nyoe buet cit peubuet bacut. Kon lé yue seutôt lôn, peubuet keudroe ju. Peue treuk nyang mungken peubuet. Gobnyan óh watée lôn na lôn peugah bak di Pidie pat nyang mungken neujak lheueh beuet trok neuh. Lôn yue jak bak awai-awai. Lôn pakat kalon santunan aneuk yatim nyang na dalam gampông-gampông. Lôn treun lôn pakat santun aneuk yatim, lôn peugét syarat. Meunyo hana tem santun aneuk yatim piatu lam gampông, bék neungieng lôn. Takot trok lôn jak u gampông droeneuh, meunyo hana aneuk yatim, lôn hana keupingin beurlama-lama. Neubi khanduri, hana neubi khanduri, kon nyan nyang lôn harab. Meunyo lôn kalon hana santunan aneuk yatim, lôn peuudeb moto lôn jak woe. Sombong. That droe na goe teungku, kon sombong. Itu adalah permintaan. Permintaan ureuëng droeneuh, ka trok lôn jak. Permintaan lôn, aneuk yatim neupeudong siat dikeue lôn. Karena hana lôn teupat pat rumoh, cuman nyan lôn lakée bantu. Bék neujak jok seudeukah keu lôn, hana peureulée lôn. Meunan ju lôn peugah bak panitia-panitia, meunyo memang ya nan santunan yatim han sép péng, seudeukah nyang jatah neuneuk jok keu lôn, padub neuneuk jok pulang bak ureuëng droeneuh, neutulông bagi sama rata that keu aneuk yatim nyan. Lôn jak ingin beramal. Sisa-sisa umur lôn nyang tinggai dalam dunia nyoe, ingin saya habiskan Ubé nyang mampu neupeuizin lé Allah dalam kebaikan. Saya ingin melihat anak-anak yang mereka butuh kasih sayang. Lôn pakat jak, neujak, dudoe teubeuntuk. Neupeutamong lôn lam kawan nyan kon laju beuntuk tok, teubeuntuk. Laju peutamong lôn dalam keulompok ureuëng nyan. Lôn peugah, ngat beujalan, tanyoe kon teuharab seudeukah gob. Tanyoe seudeukah droe tilée uroe nyoe. Padum droe na anggota lam grup? 10 droe na anggota dalam grup WA. 10 ribée sapo sigoe minggu hana péng teuh. Péng 10 ribée bék tajieb ié dua boh glah, kon jeuet. Lam sigoe minggu bék tajieb ié dua boh glah kupi. Tacok péng 10 ribée nyan takeubah. Uroe Jumaat tacok péng nyan tapeusapat. Ho taneuk jak, yak jok péng 100 ribée keu aneuk yatim. Bloe breueh meudua aré, tabloe eungkot mi makan meusikilo, tabloe boh manok meu-10 boh, nyang leubeh nyan peue keu 20 ribée, 30 ribée, tajok keupada mak aneuk yatim, ngat jeuet geujok jajan keu aneuk geuh. 100 ribée tanyoe bi, 1 juta bak mata ureuëng gasien, leubeh-leubeh aneuk yatim. Sigoe dua goe lôn peugah hana konek. Meurumpok pat laén lôn peugah lom, alhamdulillah, teubeuntuk. Dan malam nyoe, uroe nyoe, ureuëng dalam peumakai lôn yakin, meunyoe Abi Basri, gobnyan peunaseuhat dalam grup peumakai. Lôn anggota dalam grup peumakai. Pak Ijin gampông lôn. Lôn pakat, lôn lakée tamong dalam grup peduli yatim nyang na inoe di Pidie. Watée meurumpok lôn ngon ureuëng nyan, lôn jok sumbangan ala kadar ubé mampu lôn, nyoe pat na ata lôn bacut. Dub nyang na dub nan lôn jok, neupaké óh watée neutreun yak jok keu aneuk yatim. Watée nyan 100 ribée péng, 150 ribée péng. Uroe nyoe ka leubeh, kareuna anggota ka ramé, na ureuëng hana geutamong dalam anggota, tapi gobnyan geuteupeue keugiatan. Uroe Jumaat, seupôt Jumaat, ka neujok péng peue keu 10 ribée ataupun 20 ribée. Nyoe pat bak lôn na bacut. Peue teuma geujok, lôn peugah ilôn. Meunyoe ka tajak tajok nyang na manfaat, bék tajak bloe kueh mandum keu aneuk miet nyan. Hana habéh pajoh. Nyang peunteng aneuk miet bu beuna. Nyoe tamita ngon beuseb breueh saboh rumoh saboh sak. Mi makan bacut, boh manok meusaboh limpéng. Meunyoe na leubeh péng meu-100 ribée, 150 ataupun 70 ribée, tajok bak mak aneuk yatim. Nyan insya Allah na manfaat udeb tanyoe. Dari pat geungieng ata nyoe lé ureuëng nyan? Bak Facebook cit, bak media, dan aneuk droe malam nyoe diundang lôn, hana ituri lôn. Ideungoe-deungoe sagai nan lôn. Paleng-paleng meunyoe na turi lôn sidroe dua, ureuëng-ureuëng nyang beuet di Mudi nyang meuturi, ataupun rakan sahabat nyang na-na inoe di Sigli nyang biasa lôn meujieb-jieb kupi, nyan nyang meuturi. Teutapi awak nyoe dikalon lôn bak YouTube, dikalon lôn bak fanpage ataupun bak Facebook. Tieb malam ikalon na santôn aneuk yatim, santôn aneuk yatim, santôn aneuk yatim. Tieb malam. Akhirnya mereka sepakat di ateueh tontonan nyang sabe geungieng. Timbul keubeuranian. Meunyoe awaknyan asé, peue pasai tanyoe asé. Malam nyoe lah terbukti media itu kalau seandainya tamanfaatkan bak agama, akan menguatkan agama. Meunyoe tamanfaatkan untuk peuhanco, tafitnah, tapeugah, tapeusalah, tajak peugét media maksiat, maka itu akan berubah menjadi maksiat. إن الله وملائكته يصلون